bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianom sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Takkheh Zomite, damtek hiam uh? Takkheh, takkheh, khoi, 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 khoi. Hello, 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 shalom, Zomi, damtek maw? Zogam sunga om Zomite hi ta leh, Kawlgam sunga om Zomite hi ta leh, leitung gam tuamtuam a kithehthang Zomite hi ta leh i damtek hiam uh? Tuni takin ah ZPCC Fundraising Committee panin ah Shalom ci-in ah Zomi khempeuh hong nohsiat ung ei. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la, zingthawh nuam, sun pha, nitak pha ci-in ah na khut taklam uh hong len ung ei. Shalom, shalom. Pasian hong hehpihna tawh i page lui a beisa a i zat theih nawn loh hong tu-in ah kal thum val i zat theih loh pen tu-in ah tuni takin ah hong kizang kik thei ta ahih manin ah a masa in ah haksatna khempeuh hong gualzawhpih, hong kantanpih i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna pia hang ei. Topa tungah lungdamna ko hang ei. Tua khit ciang a nihna ah media lam hong sepsak, a diakin ah a gim a tawl tanu tapate tungah zong nakpi takin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh lungdamna leitung bup a om Zomite theih dingin ah hong tangko ung ei. Topa'n gam le nam adingin ah, minam adingin ah na kipiakkhiatna uh ihmut cim loin gimin tawlin ah kilkial dangdang tangna thuakin, haksatna tampi tak thuakin ah na kipiakkhiatna khempeuh uh Topa'n thupha hong pia ta hen ci-in ah Topa min tawh lungdamna kipulak hang ei. Tua bek tham loin ah i page hong siat ciangin ah vai tampi tak hong kipel in ah, star piakna kipanin ah i follow te hi ta leh supna tampi tak om in ah i page i ngah kik theih nadingin ah thungetna ahi zongin ah, pilna siamna ahi zong, tha le ngal ahi zongin ah, tha hong pia le hong buaipih le thungetna hong neihpih Zomi a it ZPCC nasepna hong panpih, tha hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang cih lungdamna kiko hang. Pasian hong hehpihna tawh i theihsa mah bangin ah follow a 10,000 bang a pha hi in ah, tu-in ah i page lui zang kik thei ta i hih manin ah, a beisa i zat ngei mah bangin ah star te zong kipia thei ziahziah, follow zong na na piaksak ziahziah bek tham loin na na share sak ziahziah nading un ah, zahtakna lianpi tawh hong cial phapha ung ei. Tua kawm mah in ah i GoFundMe zong sum tampi tak na na lut khin in, tua zong na na etsak in ah GoFundMe lamah zong na khuadaksak un cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua bek tham loin ah i YouTube channel ahi, YouTube channel panin zong, nisim mah in ah 400 500 mah in ah hong ki-etsak bek tham loin ah, tu-in ah zong a nuam semsem ding, a hoih semsem ding, quality a hoih semsem dingin ah media lam panin ah hong vaihawmsak uh ahih manin ah, YouTube channel pan zong, suakta takin ah ki-en thei bek tham loin ah, tha kipia thei hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Nuam mahmah hang ei guai, Zomite i omna ciat ah tuni ciang dong leitung a hun sia in ah Kawlgam sungah tui khangin huihpi guahpi hangin ah haksatna kituak in ah a mi a za a simbang si bek tham loin ah a za tampi tak mah luang le ban sihna manna kimu lo kithei loin ah a mangcip zong mi tampi tak om in ah, ahi zongin tuni in ah Pasian in Zomite hong kem, i omna ciat ah hun pha hong ngahsak, zingthawh nuam a hong thang, hong phong kik ahi zongin, i masuan ciat cidam a zom thei tek i hih manin ah Zomite hong kem hong cing den Topa'n minthanna ngah ta hen uh. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Khai le, tuni takin ah i 1 million project khatvei kipan thei kik ding i hih manin ah nakpi takin ah nuam hang in. Tuni in ah na na share sak un la, share nai lote in ah follow na na piaksak un cih a masa in ah gen nuam hang in. Tua kawm mah in ah i 1 million project Zogam phuh nadingin ah maban i zop tohtoh tuni in ah nitak 36 veina a kipan thei kik ding i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Nisim in ah giming tawling ci loin ah tha hong pia khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam huai, lungdam mahmah na pulak hang in. Tua mah bangin ah Zogam phuh nadingin ah tu laitakin ah i 1 million project nitak 36na hong hi ta a, tu-in ah i lunggulhna le i lametna, ahih kei leh i sun mang i zan mang ci ding hiam, 1 million project ngah leng in ah tampi tak Zogam sungah nasepna ahi zongin ah, hong lemtang ding cih hong thahat ding, i Zogam zu galkapte zong nek le dawn hong kitangcing zaw deuh ding cih i ngaihsutna i gelna hi in ah, tuni in ah 36 vei ahi hangin ah i 1 million project pen kingah zo nai lo suak ahih manin maban a kizom toto suak in, tua mah bangin ah tuni in ah Star a kipanin ah GoFundMe hi ta leh, YouTube pan ahi zongin ah, i bank i khawngte le i cell nambatte khat vei na na en pha un la, tua lai-ah Zogam phuh nading in ah, mapangsate ahi zongin, mapang nai lote i hi zongin ah, hanciam in ah tha la khawm kik in ah, nakpi takin ah mapang khawm kik ni cih hih lai mun panin ah zahtakna le itna tawh Zomi a kici khempeuh Topa min tawh hong zawn ung ei. I theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna le Zogam galkapte nasepna a beisa kal khat sungin ah Commander in Chief Pu Min Thang in ah sumzatna ahi zongin ah, sumzekna ahi zongin, ZPCC te panpihna le nisim nek ding dawn ding a kitangsam banga huhna panpihnate nasia tak le kicing takin ah hong pulak in ah hong gen ahih manin, tua tungtawn in ah zong mipite lungnuam le khamuang mahmah ding in ah lametna kong nei uh hi. Zong kong muang mahmah uh hi. Tua mah bangin ah ZPCC tanu tapate zong gam le lei a ding in ah sep theih bangin ah kisem kihanciam in ah, a sumsanna hi ta kei leh i itna i veina tawh na kisem in ah masuan kizom toto thei a, tu-in zong Pasian hong hehpihna tawh tu laitak bang Zomi sungah kibuai mahmah ZPCC nasepna department tuamtuam panin ah alliance, khualzinnate hi ta leh Zogam sungah mahameih bawl in ah thautawi, mualtungmi thautawi tuamtuamte tawh kimuhnate hi ta leh Pasian in ah lawhcing takin ah, limci tak le lametna lianpi tawh i masuante hong kalsuanpih to zel ahih manin, tuni-in i nasepnate thangpia sum le pai mah kisam, tuate ah hong panpih a thangpia khempeuhte tungah lungdam mahmah hi hang. Tua mah bangin ah tuni-in ZPCC ah na piakkhiat sum le paite a beisa kal khat lai-in ah Pu Min Thang in ah limtakin ah hong gen ahih manin, nasia tak mah in ah a kitangsam bang un ah tu laitakin ah training kah a za tampi takte zong nisim in ah a nek a dawn ding uh, a silh a ten ding uh kiningcing in ah, Pasian hong hehpihna tawh amaute kitangsamna kisik to zo suak hi. Ahi ta zongin ah thu khat leuleu ah i 1 million project bang ngah zo hi leng a vui a tang na leng a kipia nuam hi-in, ahi zongin ah a vui a tang ding na leng pen i piak nop mahmah hang i fund zonte kicing zo nai lo ahih manin ah tua zah khop ding in ah i sum le i paite in ah hong cin zo nai lo hi cih zong mipite in ah phawk kawm in ah pilvang takin ah om ni cih tua khat a masa in ah hong gen nuam ing in. Tua ahih manin ah mi pawlkhat in ah ZPCC hong gensiat nop man ahi zongin ah, hong vuiphan nop man ahi zongin, ZPCC in ah Zogam galkapte ding in ah 20% bek pia hi cih nengnengte a kipan in ah thu le la zong tampi tak om ahih manin hihte pawl na hong kigen khak a na zak khak le zong a beisa Pu Min Thang thugenna i page tungtawn mah a hong tangkonate limtakin ah na ngaihsak kik le uh cin, thu le la hong kicing mahmah ding, hong kitel mahmah ding hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung. Tua ahih manin ah lunghiangna, lunghimawhna a nei kha i om a leh na lunghiang kei un la, Commander in Chief taktakte i thugenna pen na muangin na umin na sang le uh cin, Zomite sungah kipumkhatna, ki-itna le kimuanmawhnate om nawn het lo ding a, kilemna le i thutuahna hong khangto semsem ding hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Nakpi takin ah lungdam ung ei. Star pia khawng i om nai hiam o le guai, tu-in ah limtakin ah kaisai star na om khin tham ei. Hih lai-ah KK Sang bangin ah na na piaksak khin in, KK Tuangpi bangin 200 na na piaksak in, hih lai-ah KK Sang bangin ah 20 na na piaksak khin in ah, tua lo a dang om lai hiam o, comment na en kawmkawm nung in ah na na piaksak ziahziah vo leh, tu-in ah star piak zong hong kigawmgawm leh tampi tak mang suak ahih manin ah star tawh thangpia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua mah bangin ah 1 million project leitung bup a om Zomite pan theih nading ah, piak theih nading ah leitung bup ah tanu tapa i theihsa mah bangin ah palai kikoih dimdiam in ah Korea ah, Thai ah, Malaysia, Singapore ah, Australia ah, New Zealand ah, Europe ah, Canada ah, ci bang danin ah, USA ah, tua bang danin ah kikoih dimdiam ahih manin, tua lai mah ah zong i theihsa om mah bangin ah, tuate mah tawh kicontact in ah, kithuza in ah, Zogam phuh nadin ah kipia thei ta hi cih zong tangko hang in. Tua bek tham lo in ah, thu le la kicing zaw deuh in ah, a tel nuamten zong hih lai ah leitung bup ah om tangmi palaite tung a suak taktak in ah kidong thei tawntung hi. ZPCC nasepna le maban, Zogam Charter 6 a na kalsuanna khempeuh kicing takin ah hih lai ah committee member khempeuh in zong hong hilhcian thei ding, hong gen thei ding hi cih tuni in ah a lunghimawhte adin zong dot theih nading a khuan a zi hamphatna om hi cih zong mipite tungah kihawm sawn nuam hang. Khai le thu masa tua teng ci ni in ah, tu in ah Zomite maban ahi, i lawp mahmah, i thangah mahmah ahi, a beisa kha thum vial sung Zogam le Zomite adin ah nuntakna pia dih in ah kikhentatna tawh siamsin training a na kah i khangnote, nungak tangvalte tu in ah tentan man hong hi ta ahih manin ah, zing a thai ah tentan zawh pawi, zawh pawi mataw ci ni ei, gualzawhna hun hong la thei ding uh suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua ahih manin deng nai gen sam mah bangin ah Pasian in cidamna hong piaksak in ah guahtui daitui nuai ah mataw, giming tawling ci het lo in ah gam le lei itna tawh hong kipia khet khangnote pen hih lai mun panin ah zahtakna pia hang. Tua mah bangin ah amaute hoih tak le nuam tak le kicing takin ah siamsinna A awk awk ngawp pia koi cia le. Na lai hoih lo hin ce. Tua bangbang ahi zongin ah kicing tak le nuam takin ah, nuam takin ah masuan hong zop theih nading in ah tuni in ah Zomite pankhopna hangin a nek a dawn ding, a silh a ten ding uh i piakkhiatnate hangin ah Zogam sungah a it a veite khangnote tu ciang in ah i piakkhiatnate hangin ah amau zong limci tak mah in ah sangkah pawi, ahih kei leh sangtuah pawi, siamsin zawhna, gualzawhna hong la thei ding uh ahih manin a piakhia le a panpih khempeuhte nasepna hi cih zong tuni in ah a piakhia mimal khempeuhte tungah i theih ding in ah hong pulak ung. In tua ahih manin ah sagawhna ahi zongin ah, pawibawlna ahi zongin i neihna ka le lim takin ah gualzawhna pawi zong kikham nuam. Tua ding zong sum le paite piakkhiat mah hong kisam ahih manin ah tua ding zong a piakhia nuam peuhpeuh suakta takin ah kipiakhia thei hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Tua hi in ah tu laitak Pasian hong hehpihna tawh Zogam sungah Tedim khuapi sung bang zong a ngeina mah bangin ah khuahun teng nuam in ah, thauvui thaugingte khat veivei om kiaukiau ta leh mipite, khuanu khuapate pen hoih tak mah in ah, nidang dan mah in ah hong om kik thei pian ta uh, hong dai zaw deuh ta ahih manin ah, Tedim khua sung zong lungnop huai zaw deuh ta hi. Mailamah dahna haksatna i tuah nawn loh nading in ah thautawi a kuamah peuh zong a pilvang ding in ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen la, i numei naupang, i putek i putekte itna tawh linglawngsak nawn het lo in ah i gam sungah nopna daihna le Pasian hong piaksa i biakinnpite a suakta takin ah phatna biakbiaknate ahi zongin ah pilsinna sangte zong suakta tak mah in ah pilna sinnate maban a kizoptoh theih nading zong Topa kiangah thu ngen in ah a kuamah tekin ah mihing lam panin zong hanciam in ah a kitangsam khol lo lau theihna, lin theihna le dipkuat theihnate tawh zong a kipelh theih nading in ah hanciam ni cih zong ZPCC Fundraising Committee min in ah hong thum le hong ngen phapha ung. Tua hi in ah tu laitakin ah diakdiakin ah Zogam sungah siamsinte man ding hi ta ahih manin ah tu laitakin ah diakin ah a tawi ding uh van le nang kin nakpi takin ah kisam hi cih zong tuni in ah hawm sawn nuam ung ei. Tua bek tham lo in ah drone team ci ni in ah drone training te zong man ta in ah a kitangsam zat ziahziah theih ding in ah pilna le siamna kicing takin ah nei ta uh hi. Tua ahi zongin ah a zat ding uh, a pilna uh a zatkhiat nading uh a van a na kitangsam ahih manin ah zong tua zong drone a ding in ah a piakhia nuamte ahi zongin ah i piakhia thei hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua hi in cin ah i 1 million project lamah lut ni in ah comment ah zong Zogam phuhna dingin ah comment ah na na at suk pah ziahziah un la, hong kihelsate, hong kihel nai lote zong kei tutung Zogam phuhna dingin ah hih zah tawh hong kihel ning ci ahi zongin ah kihel nuam peuhpeuh in ah itna veina tawh gam le lei a dingin ah suakta takin ah kipiakhia thei ding hi cih zong hong tangko ung in. Tua mah bangin ah a beisa i zat ngei mah bangin ah hih 1 million project ah 1000 pan a tungsiah hong kipiate lungdamna certificate i cih mah bangin ah certificate zong kipia ding. Tunung deuh a Florida pan a hong piate ahi zongin ah i page siat sungah hong piate zong a sawt lo in ah i page ah hong kisuaksak ding, hong kikoih zo kik ding ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in. Ngakte ta, thuakte ta a, a na ngak mipite tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua hi in cin ah a ngeina bangmah in ah a kikalsuan toto ding ahih manin ah hanciam in ah mapang khawm ni cih masa in ah hong pulak nuam ing in. Den a i gen bangmah in ah Zogam sung hi ta leh Kawlgam sung level a nasepnate alliance mi tawh kizopna ding, kipawlna ding ahi zongin ah, a setsan zia ahi zongin, mahameih ahi zongin ah, khualzinna le gamvahnate zong Pasian in lawhcinna hong pia cih i gensa mah bangin ah i masuan limci le thangah huai mahmah hi. Tulaitakin ah hihte hangin ah thu tuamtuam ummawh sansa in ah online social media ah thu le la tuamtuam zong hong gingkha ahih manin ah hihte pawl ah zong a kitel le a kicing takin ah i theih nop a le hih lai-ah ZPCC Fundraising Committee member-te tungah zong kidong thei in ah tua bang tua bang thu za veng in ahi mai hiam cih a kipanin ah suakta takin ah hong dong thei uh teh cih zong hih tawh kisai in ah hong gen nuam ing ei. Khai le, a lungdam huai mahmah khat tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh la thak liklik Sia Suan No in ah Zogam Zomi a itna tawh la thak khat hong bawl ahih manin tuni in ah ZPCC Fundraising Committee ah tua la hong ap khin ta ahih manin ah tua la khat ngaikhawm leng ut hang in ah tua khit ciangin ah thu lamah tuni thugen ding i zin mangpi ding in ah Florida pan hi in ah a limci mahmah, a thangah huai mahmah ding khat hi in ah tua ahih manin ah a mi pen a min a puam hong gen nai kei ning in, den tak ciangin ah i la hon khit ciangin ah hong gen ning in ah tua ma in ah la khat ngaikhawm leng ut hang in, la thak Zogam itna khat Sia Suan No tung panin ah la khat ngaikhawm leng ciangin la hong phuahsak, la hong bawlsak den Zogam Zomi a it vinven Sia Suan No tungah zong nakpi takin ah lungdam hang in, mailam ah gam le minam a dingin ah Topa in hong zatsak semsem hen ci in ah Topa min tawh thupha pai hang ei. Na lua e, lungin na gel ngei maw? Ei lai zom kikal bawlbawl sungin, en dih bek khua le mual a, melma nan zaisa e, kit bang hong ni, Zo lei aw hong tho in. Sung khat pia Zo von tawite hi hang. Khen nang sin thu len len lai ding maw? I Zo lei mai mitsuan vaw, mulkim khasia thuai lua, zai tha sa ni, hen kol sun ni guai aw. Dogal vang a pil tang bang i kiche zong, Zo von tawi zai tha nem luan khin nul ken aw. Zawn an sing khua hong pakin, Zo lei buh a long khuan ciang, i kam nun nuam a, sian in tui bang hong gawm ding hi. ding. Tho in Zomi gam lei zun khawm ta ni. Togal bang a pil tang bang i kitheh zong, Zo von tawi zai tha nem luan khin nul ken aw. Zo le zing khua hong vakin, Zo lei buh a long khuan ciang i gam nun nuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. Togal bang a pil tang bang i kitheh zong, Zo von tawi zai tha nem luan khin nul ken aw. Zo le zing khua hong vakin, Zo lei buh a long khuan ciang i gam nun nuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. Zo le zing khua hong vakin, Zo lei buh a long khuan ciang i gam nun nuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. I gam nun nuam a, sianin tui bang hong gawm ding hi. Hello, hello. Ka lai sai, ka lai sai. Zang no pei. Sianin tui bang hong gawm ding hi. Ci ngiungeu mawk ei, sia suan no vin ah. A thu la hoih ei, a la mal la hoih ei. Music la hoih ei. Quality sang mahmah mawk ei. Sia suan no tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hang ei. Topa nong zatsak semsem hen o. Pasian in ah minam it, minam vei, lasiam hih bang Zomite lakah hong piak pen nakpi takin ah mipite hampha hi hang ei. I siam in i pilnate mipite mah in ah hong zat theih, hong suan theih pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah mi tampi tak a siam uh hangin ah a mipih a sapihte tungah a zang thei lo, a kimang lo mi nak tam lo mahmah ahih manin ah, tuni in ah Sia Suan No mah bangin ah lasiam tuamtuamte in zong gam le lei adingin ah mi manpha, mi muanhuaite hong suak un ci-in ah Sia Suan No la tungtawnin ah tha kipia nuam hang ei. Khai le, lungdam hangin tu-in ah comment-te zong na na en ung in ah, comment sim ding zong ready kingkeng ung in ah, upna kamciam hih theihsa mah bangin ah kha thum sung, nitak 90 sung i 1 million project ahih manin, hih zong i tangtun zawh nadingin ah sum le pai mah tawh hanciam in ah piakkhiatna lam zong thasan ni. In piak nih piak thum kisuah thei in ah, i haksat dan ahi zongin ah, i piakzawh dan dan in ah suakta takin ah kipia thei ahih manin ah hanciam ni. Tua hi ci-in ah tu-in ah khangno siamsinte zong gualzo ta uh, man ta ding ahih manin ah, i Zogam sungah gal le sa khempeuh i nawhkhiat zawh nadingin ah a kitangsam mihing lam panin ah tha le ngal ready ta hi. Ahi zongin tuhun takteh tha tang bek tawh na kisem thei lo a, van le na kitangsam ahih manin ah van le nate zong tawi dihte tawi zo in ah, let dihte i let zawh nadingin ah, van le na kisam ahih manin ah, a kisam van le nate zong mipi lam panin ah gen kul nawn lo, ngaihsut kul nawn lo dingin ah i theihsa ci ni. Tua dingin zong piakkhiatna ei a mun a mual ah pai zo lo, i pumpi i thathang va piakhia zo lo i hih manin ah, ei piakkhiat theih sum le pai mah hi a, thungetna mah ahih manin, tuate zong phawk kawm thei kawm in ah, Zogam phuh nadingin ah hanciam ni cih tha kipia nuam hang ei. Khai le, khangthak sungah tu laitakin ah Zogam le Zomi a it mahmah le a vei mahmah, dollar 4000, 5000 hong pia khin ZPCC nasepna thupi sa Zogam Thiada siksana kalsuanna le sepkhiatnate a muh ciangin ah tha a ngah ngiat, a lawp ngiat, a piakhia ngiat. Tuni-in ah Florida panin ah khangno khat ahi, mipi lamte in ah i lamet het loh ding khangno mahmah le minam a it mahmah, a kipiakhia mahmah khat, khangno Pasian in hong pia ahih manin nuam mahmah hang in. Tu-in ah ama i gen nop bangbang, ama i gen theih bangbang hun hong zang dingin ah Pa Pau Thawn Kap zahtakna tawh tu-in ah amah hun pia dih ni ei guai. Khut beng in ah like, love khawng na na piaksak ziahziah dih vo le maw. Tu-in ah ka pu hun pia ung ei le lawm, lungdam ei. Hun hong zang to ziahziah uh. Hello, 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 lungdam ei, Zomite. Leitung bup mun tuam gam tuam a om Zomipi laizomte, tuni ZPCC Fundraising Committee makaite thusiamna tawh kei zong hiah hong kihel thei ka hih manin ka mipih ka sapihte ka itna tawh gen siam lopi mah kei zong piakkhiatna lamah tha a kipia khawm, tha a kipia ciat dingin ah kam khat kam nih bek gen leng cih kei zong hong kihel thei ka hih manin Topa tungah lungdam ko masa hang ei. I makaite, i gam, Kawlgam, Myanmar gam, thauvui thautang tawh sihna manna kah le dah a thuak kawmkal ah kuamah pau ngam lo, kuamah zong phun ngam lo a i om laitakin ah dangtak, awtak liangin ah hong awngkhia in Zomite hong khanglo tosak. Maw tawh Zomite i minam hitaleh i gam i lei hitaleh itna veina i neih theih nadinga hong awngkhia, hong kipat takteh a mun tuam gam tuamah a om Zomi a kuamah peuh maw tawh i gam i lei itna hangin ah i khitui i naptuite luangin ah live khawngah kikhahkhia ngam pan, ki-awngkhia ngam pan maw tawh ei tu tawma i gam i lei a vei lua bang a kiciak hehu kei, kikap kei ahi zongin ah tua i kahna khitui, i veina khituite dan mahin tuni-in tu don a kalsuan hi lehang i gam pen tunin Zomite thuneihna taktak hong tung ding hi. Zogam phuh nading cih hih lai munah ZPPC Fundraising Committee tenah hong gen cianah mi pawlkhat tenah a tuamtuam tawh mawte Zogam om a bang ci phuh ding, a koi a phut ding cih mawte a tuamtuam thugen lagen tampi tak om mah inteh. Zomite inah Zogam phut ding cia i makaite khawng a gel cia inah a leitang a gam a lei ah i om hanginah i thuneihna om thei lo mawte. Mite khut nuai-ah, mite thaulawng nuai-ah, mite ciangvikna nuai-ah kipawl khalkhal inah gamdang khawng i tun cianga gam le lei vei banga i om hanginah i gam i lei taktak pen tuni inah i thuneihna innkuan sung na lenah i thuneihna mawtaw om zo lo kumpi galkapte inah amau i thaumuk tawh ong uk, ong vat. Kei bang ka tuah kha kaih leh galkapte uk lai banginah ka vengte khat bang a pa uh lo kuan ding kim lai galkapte inah sam inah a van pua dinga a sap takteh a kei bek ka hi na sem ning lo kuan ning cia a nial leh galkapte inah thaumuk ngat inah bet tawh suih tawh thuah cih bang mawte suahtakna taktak i gamah kisam ahih manin i makaite muanhuai makai, Pasian in makai ong piak khat peuhpeuh pen mi khempeuh makai ah zong kiom khin tuan lo maw? A pil khempeuh zong makai ah kiguang khin tuan lo. Pasian inah makai dinga siamna, theihna, talent a piak i makai mawtaw Zomi sungah tuni ciang dong a khang a khang inah Pasian in ong zomtosak i makaite a muanhuai mawtaw ZDC, ZNC bang paninah Pu Cin Sian Thang bang USA gam ong pai lai inah Zomite pen thauvui thautang tawh mapang dih lehang galkapte pen zawhpak ding hi lo a, ei pen thu kician taka a nei, ngeina kician taka a nei, tua lai tawh i pai pen amau tua thauvui thautang sanga lau zaw hi a cih mah bangin tunin i gam i lei sungah thautawi nam tuamtuam hong lut phial zongin mi pawlkhatte i muhna tua hong lut thautawi kipawlnate khong tunin thau nei in direct in do pah ding cih khong bel lunglut mahmah kha ding hi. Mi tampi takin ah i gam a buai teh, i kim i pam ah i gal tuamtuamte hong lut ciangin i gam i lei na sa maw taw. Pawlkhatte in ah ei le ei kido kei ni ci, pawlkhatte in ah tua gal, tua i galte notkhia ni, tuin thau lei ni, kap ni ci maw taw. Ahi zong i makaite in ah gelna, ngimna, tupna saupi na nei a, do le zong do lah ding hi lo, nan lah ding hi lo hi. Ahi zongin ah ei sangin ah amau a van a nate tawh kicing zaw in ah i gam i lei ah hong pai ciangin ah i zawh loh ding khat ahih phial le zong a lel bangmah i nungkik phot kul a, i sup i bai nadingte panin ah kikep siam phot a, thauvui thautang lo zong tawh gal a veng thei lua ahih lam zong maw taw, leitungah tuni ciangin ah gam tuamtuam ah kikapna om ei, kidona om ei. Tua thauvui thautangte, inn le lote, ta inn pipite bom tawh a siat hangin kilemna a om hi pah zenzen lo hi. Kilemna i cih pen i makaite, i gam makaite, i minam makaite in ah thukimna, Zogam state i phuh zawh nadinga Zogam sunga Zomite thuneihna 100% a pian theih nadinga thukimna sabuai tungah a lai letmat a thuh masiah pen thauvui thautang tawh kikhawl ngei lo ding, a thu a la zong tawh kikhawl ngei lo ding. Tua ahih ciangin ah hih i gam i lei i phuhkhiat nadingin ah thuneihna i neihkhiat, i lotkhiat theih nadingin tuni in ah mipi a kuamah khempeuh in ah pek khat bek ahi zongin ah na piak ding lungsit kei in, na piakkhiatna pen tuni in ah nang a dingin khaici hoih a tuh hi teh. Sum pen na zat theih laitak a man nei hi a, tuni in dollar 1000 i neih hangin zingciang a man neihna bei leh dollar i manphatna a om lo hi. Malaysia hi taleh, Kawlgam hi taleh, tuni in Kawlgam sum hi taleh zong 1000 sangin, 1000 a kizat theih lai-in manpha mahmah, tuni in ah dollar pek khat panin ah 5000 bang a tunte a man neihna om lo zaw hi. Tuni in ah Zogam sungah i makai a muanhuai tampi tak om a, gamdangah zong tampi tak om a, tuate in ah tuni in i Zogam phuh nading, i Zogam zingvai, i Zomite sunmang a tangtun nading, tuni in ah a hun, a vai, a neih, a lam, maw taw, a pil a siamnate sit het lo hi. Tuni in en i neihsa i piakkhiat ding sit ding hiam, i hun zong pia zo lo maw taw. A thu a la, a vai mahmah a van ding zong a baih hi lo hi. Tua ahih manin i piakkhiatna tawh tuni in ah thasan dih hi hang. Piakkhiatna kisam hi hang. I kim i pam ah i galte hong kuan ciangin amau a sum a neihsate uh a galkapte adingin ah it sik lua pia ngam uh hi. Tua ahih manin en zong Zogam i it takpi leh, tunnu Zogam hi ci-in ah maw taw, i gam i it takpi a, i vei takpi leh, tuni in ah i sumte ahih kei leh i hih theihna, Zogam sunga omte in ah Zogam galkapte bangci huh ding, gamdanga omte in ah Zogam sungah Zomi, Zogam ading bangci mapan ding maw taw. Leitang a om Zomite in zong tuni in ah lau ding hi lo maw taw. Zogam galkapte, ZRA te hi taleh, kuakua i gam i lei ah eite i Zogam a kem ding, i gam a nosuah theih nading, i kim i pam panin ah hong do, hong buaisakte a om loh nadingah hong vante tuni in ah inntek, nupi papi taleh, khangno hi taleh, tuni in i huh theihna bangbang tawh leitang Zogam sunga omte in ah huh ding panpih dih hi hang. Tua ciangin ah gamdanga omte in ah lungsit lo ding maw taw. Haksatna i tuah, haksat luat mana Zogam hi taleh, Kawlgam hi taleh, nuam a sa veva a gamdang a zin hi lo zaw in ah, nuamsa lua gamdang zin ahih manin tua nopsak lohna pen i gam i lei ah nopsakna tun nadingin ah tuni in ah gamdanga om Zomi u le nau a kuamah khempeuh in ah i sum i paite tawh mapang dih hi hang. Lungsit lo dih hi hang. Tuni in i makaipite muanhuai hi. Online tungah thu kigen, man kipost khatpeuh te khawng tawh hoihoi ding hi lo hi. Tuni in thuman taktak pen tuni in ah i kan kul, i theih kul hi. I gam i lei a kiphuh nading, i gam i lei i kep nading, i gam sungah thu i neih nading, i makai a muanhuai citakte i nung tuni dongin ah Zogam ZPPC hi ta leh fundraising committee hi ta leh na khempeuh sem toto a khawl lo a i gam i lei a ding, galkapte a ding maw taw. A diakin ah i gam i lei ah nunga i galkap mangpa maw taw, Pu Min Thang bang zong tuni tanin ah en le hang, Malaysia pai lai bang a thugennate bang ngai le hang, i gam i lei hong ciah un. Tunin ko kong kembit ding uh hi, ko kong dal ding uh hi, lauhuaina khat zong om lo hi a cih. Tuni dongah a mapan pen i galkap mangte ta leh muanhuai hi. A service zong nasia mahmah hi. Tulai khangthak hunah i lawp luat manin ah makaite zong kihawmthawh thei mawte. I makaite khong tawmvei sung khat i sat veva na i sak luatna khong tawh thu le la khong hei nopna lungsim khong kinei thei mawte. Tua ahih manin tunin Zogam sungah i makaite le gamdang i makaite pen tunin ah thahat a, bangzah in ah kim le paam panin a nawk om zongin ah tunin ah i Zogam state pen, Zomite sunmang pen hong tang ding, hong tung taktak ding hi. Tua ni ciangin ah na khaici tuh, Zogam Zo leitanga na khaici tuh pen thupha pen bei lo dinga, tua ni ciang nang zong a kihel kha na hihna, nang zong Zomite suahtak nading, Zomite thuneihna, Zogam Zolei ah a om theih nadingin nang zong na neihsa, na hih theihna, na pil na siamna tawh mapang na hihna tua ni ciang Pasian in ah a mawkna suaksak lo ding hi. Itna tawh na na sep pen bei ngei lo ding hi. Tua pen Topa Jesu kammal hi. Pilna na nei a, thugen siamna na nei zongin itna na neih kei leh tuate a mawk nai lel dia. Tua itna na neih leh leitung a bei dongin tua itna tawh na hoih na sep leh tua pen leitung bei dongin a kip ding hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni in i gam i lei, Zomite aw, maw taw, i gam i lei tuni in i kep theih nading, gamdanga ten i kep theih nading sum le pai tawh thasan dih hang. I theih i siamnate tawh huh dih hang. I ciah nop le zong ciah phial dih hang, maw taw. Tua zah sina lungsim nei dih hang. I gam i lei, i kim i pama ten hong nuaisiah nuam hi. I gam i lei bel ithuai hi kei, deihhuai hi kei. Ahi zong Zomite i ten nading munah Pasian hong tengsak ahih man tunin en pen i kep ding, i zun ding hi, maw taw. I it ding hi. Tua ahih manin i makaite hi ta leh, i gam i lei ah om i galkapte hi ta leh tuni-in ah amaute makaihna nuai-ah tuni-in mipi Zomi khempeuh thasan dih hang. I omna munmun panin ah i gam i lei, khuanu khuapa, maw taw, a beisa a galtaite ahi zongin i muh ciangin ah na kisa mahmah, innkang lokangte i muh ciangin na kisa mahmah. Tua bang a pian nawn loh nadingin ah thupaizia na khempeuh gelsa a om, maw taw. I makaite in gal do ding ahih leh zong plan nei khin, do huai ahih leh zong gelna nei khin, do loh nading ahih leh zong gelna nei khin. Ei a mipi ten ah na i sak manin, i theih loh manin, ahih kei leh man sung khawngah thu hoih lo, hi ci ei, hi ci ei ci-a hong ki-post ciangin ah na i sak manin ah i makaite khawng phun sansan, maw te. I makaite Pasian a piak talent a nei, kum tampi a nasemsa, maw taw, hong nusiasa makai ci ni, minam makai ta leh a tuamtuam i makaite, i gam i lei a ding a makaite pen Pasian in talent a piak, a si ngam ngiat, maw taw, itna a nei ngiat. Tua zah a minam a it pen kitam lo, ahi zonga minam a it, a puatham pana, maw taw, a gal pana a it pen ei mahmah in i theih, maw taw, tampi tak i theih. Itna taktak a nei kuate hiam cih leh tuni-in ah tua banga a nuntakna pia ngam, maw taw, a nek a dawn ding ngawl ne lo ngam sena gam le lei minam a dinga a kipiakhia ngamte, tuate i gam i lei a ding Pasian in talent a piak taktak hi a, tuate nasepna pen hong tangtung veve ding hi. Tunin Zomite kithutuak a, ZPCC fundraising ah zong tunin i muh ciangin ah comment hi ta leh, piakkhiatna hi ta leh, nidang sangin ah kihat zaw, kipia ziahziah zaw hi. A tawm a tam Pasian in hong ngen peuhmah lo hi. Na pia pah a, na pia pah kei zong tunin Pasian in na lungsim a et mah bangin tunin nang na neih manin a val pia na hiam, ahih kei leh na neih loh manin na itna tawh, na veina tawh na piakna thupi zaw hiam, tunin nang kingaihsun in. Pasian in ah meigongnu piakna pen a neih mana a piak hi lo in, a neih sunsun a piak vel ngamna pen a lungsim hi a et, maw taw. Tunin a lungsim, i minam a ding tunin i lungsim taktak pia lehang i gam pen, i gam hong nosuah ding, maw taw, i ngeisok pakte hong nosuah ding, i Zo phualvate hong ciah ding, gamdanga zinte i gam i lei-ah ciah nuam ding, tawmvei khat galkap uk sungah suahtakna i neih laitakinah Zogam nuam kisa mite lungdam mawte, i Zogam khuapi Tedim khawng hi taleh, Kawlpi khawng hi taleh mite nuamsa, phone nah khat peuhpeuh gamdang USA zong kingai nawn lo. Tua bang hun hong siat tak cianginah ukna teng galkapte in hong luah kik tak cianginah kidona, sisan luanna a tuamtuam hong om ciangin tuni-inah hih Zogam Charter ZPCC inah Zogam Zomi phuh nadinga thuneihnate i neih theih nadinga ma a na phuhsa uh makaipite thukimna tawh a kikalsuan toto tuni dong i makaite nasepna pen i kim i pam ah hong nawk om zonginah tuni donginah a gah kimu a, i siamsinte hi taleh i Zogam hi taleh tuni-inah a tawi ding uh mawtaw thauvui thautang nate hi taleh mi va do pah ding cihna hi lo a, gam khat inah galkap nei mawtaw USA inah nuclear nei, ai a tua neih tawh gam a va do ding hi pah lo. Tua a neih inah gamdangte mawtaw gam khat le gam khat kidalna, ei zong tua dan mah a Zomite in zong mawtaw i minam ngeina kician nei, minam hihna nei, i thaute, i makaite, i galkapte kician taka i om zihziah, i thuneihna tawh Zogam sungah i nuntak zihziah theihna dinga ma lampi hong sialsak i makaite pen tuni-inah a lampi pen mana hong totpih khial lo ding. Tua ahih manin a thupi penpenah tuni-inah i Zogam sun ni bang a tan nadingin i neihsate tawh, gamdang a omten i neihsate tawh lungsit lo in pia ding hi hang. A tawm a tam hih paninah hong kikal lo a, tuni-in na itna tawh nitak siminah, nitak khat, nitak nih, nitak thum, hih banginah live hong tut cianginah 20, 30, 40, 50 cih bang na pia peuh lecin na tuh khaici pen hong po veve ding hi. I gam i lei, na mipih na sapih, na u na nau, na khua na tui, nangin na phattuampih lo hanginah na khua na tui ahih kei leh na mipih na laizom khat teitei in zong na hamphat lawh ding hi cih pen tunin upna na neih ding thupi hi. I gam i lei-ah tuni ciang pen i kim i pam ah daihna om thei nai lo. Tua ahih manin gal le sa inah hong simsuk, hong simtoh loh nadinginah tunin i galkapte zong thungetna phawk dih hiang. I makaite zong tuni taninah kum tampi pha lungkia lo hi, hawmthawh huai lo hi. Mihing pen kihawmthawh kha thei mah a kicing om lo. Ahi zongin hawmthawhna i cih pen a tamzaw pen Satan kiang pan hong pai hi. Moses in a mipihte makaih ding laitakin Horeb mualah Pasian tawh kiho in thu a nget laitakin sawt sa lo mahmah ih cianga a sanggampa Aaron kiangah pai inah ko a dingin makai khat ahih kei Pasian khat hong pia in ci-in a gen takteh Aaron inah a kham a zungbulhte ahih takteh kham milim a hong pian dan mah inah tuni in i makaite lungduai in a zekaina zong om ding, lungkhauh inah deihtaka hong sepna zong om ding hi. Tua ahih maninah i makaite nung pen tunin zuih siam dih hiang. Zuih theihna, i makaite i hawmthawh le kipawlna dang hong piang ding. I makaite i gelna bangah i zuih siam kei a le mimal deihna khawng zong hong piang thei mai ding. Tunin makaite gelna a thu a la kicing takinah i tel phot ding, tel phot in i gam i lei Zogam a kiphuh theih nadinginah a thu a la a paizia a siksan bang hiam cih bultakin i tel cianginah i makaite pen muanhuai citak. Tua cianginah huh piakkhiatna hi taleh i gam i lei a ding zong kipia ziahziah. Tunin i gam i lei i mak galkapte hi taleh tuni ciang dong nang piakkhiatna tawh tuni ciang dong i gam i lei pen i makai i galkapte an nek tui dawn kisik zo a, a silh a ten ding kisik zo, a uniform ding kipia zo, a haksatna, a cinatna, a lunatna, tuk nuai guah nuai ah a haksatna khempeuh tunin zatui zaha pen nang piakkhiatna tawh i galkapte a ding hi a, nang piakkhiatna tawh i minam makai gamvai ah panla makaite hi taleh nang piakkhiatna tawh amaute in maban a zom toto hi a, nang piakkhiatna tawh tunin Zogam kiphut ding, nang le kei sepna itna tawh kipum khata lungkihualna pen tuni in 100% a tangtung toto hi cih tunin i theih ding thupi hi. Thu la tampi za khin hang, ahi zongin tunin i zaknop bang hiam tunin i piakkhiat, i piakna, i piakkhiatna, i khaici tuhna tunin a kisam hi. I zaknop taktak tuni-in ah itna tawh kipumkhat a Zogam sun ni bang i tansak ding kisam hi. Zogam nuam i cih, Zogam nuam ci-a la a kiphuah, la a kisak mah bangin ithuai, ngaihhuai, deihhuai ngaungau ahih manin tua i gam i leitang tuni-in ah i khuasuah nading, thuneihnate i neih theih nading, i gam i leitang, i gal i sate omnate tuni-in ah amau a ciah kik nading, kido in kikap in ah lo zong a, a gam a lei uh a zuan thei ding tuni-in ah i makaite in bawl thei hi. Thauvui thautang lo zong tawh i gam i lei panin ah gal khempeuh kihawlkhia thei hi. Tua ahih manin thauvui thautang zong tawh kihawlkhia thei a, vui le tang lo zong tawh kihawlkhia thei hi. A thu a la i makaite in ah i gam i lei i kiphuh zia ding kicing takin theitel ahih manin a kisem toto hi a, ahi zong mipi in ngaklah lo ding hang a, tuate pen tuni-in ah i gam i lei ah i gal omna Tonzang bek hi kei ei. Mun tuam gam tuam ah i gal i sa koikoi a om ei. Zogam a kici, Zogam Charter sungah Zogam a kici limlim pen cinvom khat cia zong mi khut sungah a tun loh nading a, tuni-in i makaite in ah ma a na pan laitak uh, ma a kisuan, kal a kisuan hi, a kikhawl lo. Tua ahih manin tuni-in i gam i lei i makaite in ah cinvom cia zong mi khut sungah a pai ding a phal loh mah bangin ei mipite in zong tua lungtang nei in i makaite ngimna tuni-in tha pia dih hang. I makaite gen siasia lo dih hang. I makaite gensiat hang bangmah phattuamna om lo ding hi. I makaite nasepna tan i sep masiah tuni-in makaite gensia lo dih hang. Makaite tunna tan, ngimna tan i muh masiah tuni-in makai dinmun ah zong Pasian hong koih tuan lo ding hi. Tua ahih manin Pasian in ah lungsim hoih tawh geelna a neite pen Pasian in a nasepna tangtungsak veve ding hi. Tangtungsak lo cih bang om lo hi. Tangtungsak veve ding. Tua ahih manin i makaite ngimna, geelna, kiciana, thupi a, thuman thutak tawh a mipih, a sapihte a kalsuan noppih, a kalsuanpih nuam i makaite kalsuanna tuni-in ah en dih hang. Zomite tuni-in ah i gam i lei hong buai ciangin ah, galkap in ukna hong neih ciangin, khitui naptui tawh online ah i kut zekzak hangin, laikhak in ah i ot kei hangin ah, i makaite pen tuma ei pian ma, ei suah ma in ah amaute ihmu thei lo, samkang zen a zingvai a na geel, samkang zen a i gam i lei a ding a na geel, a na kipiakhia nasem ziahziahte ahih manin tuni-in i makaite tha pia ni, gensia kei ni. Tuni-in i kipawlnate phungvuh ni, kipawlna hawmthawh manin kipawlna dang zong omsak sedah ni, kipawlna sungah kibual ding, kipawlna sungah kikum ding, thasan ding. Tua ahih manin ah tuni-in ZPCC fundraising pen tuni-in lawhcing, lawhcing ahih manin tuni tan a ding hi. Pasian in hih Zomite nuntakna khuasuah nadingin ah, hih sumzonna Zogam Zoleitang ah Zomite a nuntak nuam a, a nuntak theih nadingin hih banga piakkhiatna zonna pen thanem theih nading tampi om ding ahi ve. Makaite zong sak le khang pan a kikawksuah kikawkto maw taw, a lim a mante uh ut bangbang a kibawl maw taw. Ei a dangte khawng hi leng thanem khin ding, khawl khin ding maw taw. Tua gen loh, zi neite, pasal neite, na pasalte uh aw khat, aw nem khawng za kei le cin a heh khin, a nuak tai khin ding maw taw. Tua dan hih a baih vet lo, hih mipi mai-ah sumzon gong tak lengah a zong i makaite pen tunin thupi hi. A innkuan vai, a mimal vai tampite nusia a, amau ading hi ngiat lo a, i gam i lei ah Zomite, Zogam i phuh theih nadinga sum le pai piakkhiatna hong kaikhawm i makaite zong thupi hi. Tua ahih manin ah i kei ni, piakhia ni, tuni-in i piakkhiatna in ah thu hoih la hoih hong om toto ding hi. I makaite nasepna pen zing ciang thai ciang ah thu hong om toto ding hi. Zogam pen Pasian lamah khallawhna om mah bangin Zogam kiphuh nadingah khallawhna thak, Zogam sungah Zomite thuneihna thak zong a sawt lo in ah zing ciang thai ciang maikal mawh hong piang toto ding hi. Tua ahih manin kikhel, tua siatna, kikhelna, kidona a om ciangin ah ei a dingah hoihna lampi om ahih lamtak tuni-in ah i theih ding kisam hi. Tua ahih manin i makaite hi ta leh, hih ah sumzongte hi ta leh, fundraising committee te hi ta leh, hi tak online panin ah khak ni, piaciat ni, a tawm a tam, a tam i piak zawh kei le zong i piak zawh zah pek khat bek ahi zongin ah maw taw, i omna gam ciatciat panin ah a sum a tam tawm khat bek ahi phial zongin ah keng ni, piakhia ni, itna lak ni. Tua ahih manin tua na itna in ah i gam i lei hong kiphut ding hi. Tua ahih manin ah tuni in i makaite i hawmthawhna om le zong thungetna phawk dih hang. I gam i lei it le zong thungetna phawk dih hang. Zogam kiphuh nading, Zogam ading, Zomi ading sak le khang, sim le mal a om Zomi khempeuh tuni in ah takkheh ci-in ah thasan dih hang. I khut tumte zial khawm dih hang. Zingni a tum mah bangin ah Zomite adingin zingni thak hong suak veve ding hi. Tua hong suak zingni thak pen Zomite thuneihna Zogam leitangah Zomite tenna mun le gamah ngeisukte, singnote, Zophualvate a ciah kik hun hong hi ding hi. Tua ahih manin tuni in thasanin mapangin ah lungkituakin ah hih i gam i lei phuh nadingin ah lungsit loin ah i vekpi in ah lungkihualin i neihsate gawmkhawmin piakhawm dih hang. Tunin i gam i lei gilkial haksa dangtak Zogam Zoleitang a omte hi ta leh na hih theihna bangbang tawh i gam i lei ading, i galkapte ading note zong ma na pang un. Gamdang a omte in zong neih le lam tawh lungsit lo a na sem a, ihmut kham lo liang a Zogam kiphuh nading a i gam i lei ading a na hong kisem, itna tawh ma hong kipang ahih manin i om omna panin ah i gam ading nasem, Pasian ading a nasem bang kituat ding maw teh. Biakinn ah i pai mana Pasian thu um kihisak lo ding in ah, kuamah om lohna munah citaka thuman a na nasepna pen Pasian thu um na hihna, tua pen Pasian deih hi zaw hi. Tua ahih manin tua danin ah lungsim pua in i gam i lei ading in ah na sem ngiat dih hang cih tuni in ah ken piakkhiatna hi ta leh, mapan khopna hi ta leh Zomite i om omna panin ah takkheh ci-in ah maw teh, thasan in ah i khut tumte zial khawmin tha a kipia khawm hi ni a ngei leh Topa'n thupha Zomite i omna ciatciat ah thupha hong pia ngiat ta hen aw. Lungdam ei. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Galkap pu nakpi takin ah nuam hang ei, thu manpha le Zomite pankhop nading tui bang gawmkhawm in ah, luangkhawm in ah, i thahat theih nading ah hatthotna ci ni ei. A itna tawh nong genkhiat thute hangin ah nakpi takin ah nuam hangin tua ding ah Zomite Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Comment ah hih lai-ah, den in ah ka et theih pa kua hi-a ka et comment na tu nen thei nawn keng in ah star khawng pia ziahziah 500 cih bang pia om in, en thei vat nawn keng in ah no lam pan a get thei a le khat in nong tangkosak dih uh a, nakpi takin ah lungdam ei. Guai star hong piate zongin takciang Malaysia pan zong upna kamciam 500, 300 cih dan khawng kipia om le kilawm in ah nakpi takin ah lungdam ing ei. Ken hih lai pan en thei nawn keng in ah comment te. In Peter nang nong gensak diam aw, kuate hiam aw lemna. A lem kei a leh nuam mahmah hang ei, hong pia khempeuh. Lem maw, Peter, Malaysia lam pana hong piate nong pulaksak thei dia? Lem ni, lem ni. Malaysia panin ah 1 million pawlte kong pia, Mung Tawng Ngaihte in ah, a lem dang a hong pia in ah, tua ciangin ah, SB Zam Cing in ah, a lem 500, SB Zam Cing te innkuan in 500 hong pia, Pau Tuan Muang in ah, kum hong pia maw. 1 million pawlte ka dingin ah, mang pang in ah, hong kilo kha lo, a min hong kilo kha nai lo, a om kha kha le dong, tuate dong, na mai kha kun mai lamah lo toto ding hing ci. Hong ka sak ngei, lungdam mahmah ei, Malaysia lama tunote, member-te zong nakpi takin thupi in ah, Zogam le Zomi a ding in ah, mapannate a nakpi takin thupi in, huihmutna bang in ah, a awn hiat lo in ah, i kim i pam ah hong kimutmut, i pawlkhat tu laitakin ah, Zomi hnuah dan ah ZPCC a mapanna teng kimu ciangin ah, pawlkhat in ah, hong duh vawh in ah, hong helhel kha ding hi in, tuate pen hoih takin kidawm in ah, ZPCC nasepna ah zong hoih taka mai pan ding, lungtang khauh taka, lungsim taka i pan ding. Kizawn phapha hi hang ei, ei Malaysia lam kha deuhdeuhte pen, gen gen sa mah bangin ah, lamkal a om i hi a, i mailam nawt ding maw, nunglam kik ding maw cih kithei lote i hih manin ah, a masa in ah, a pi takin ah Zogam le Zomi a dingin ah mapan huai mahmah hi ci-in ah gen zel hi hang. Tua manin ah bang om thei hiam cih leh, i mailam nawt ding cih pen sawm a khat khawng kikhia hi mai ni in ah, ahi zongin ah a tamzaw pen mailam nawt thei kei leh pen khualam ah i gam, Zogam ah kikhia ding ahih manin ah, i Zogam ah i khia ma in ah, hih lai-ah i om sungin ah Zogam i puah zawh nading, Zogam i puh zawh nading hanciam in i neih kha i lam kha te tawh mapang le hang, i khia ciang Zogam nuam taka i tun kik theih nading, khamuang taka i om theih nading, ei le ei in ah a bawl inn le lo a lamlam suak i hih manin ah, Malaysia gam a om deuhte in ah, na tawh hanciam in ah Zogam le Zomi a ding mapang ding hi hang. Ei a ding thupi kha deuhdeuh hi. A diakin ah gam thumna om khate in om hi dah a dong hang, hong vei ahih leh lamkal a om inn lam khiat ding 80% bang a kikhia ci mai ni in ah, mailam nawt thei lo ding i hi zongin ah, tua kithei i hih manin ah, lamkal a om i hih manin ah, ei a ding nakpi takin thupi le, hih kan pen lampi hoih om lo ahih manin ah, i pan theihna ciat ah mapang in ah, thu le la tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh ahi zongin ah, a tang tawh ahi zongin ah pang ding hi hang. Hih khawng panin ah a diakdiak in ah, Zogam galkap lut nuam khawng bang zong hong kigen in ah, tuate pen hehpihna tawh hih lai panin ah na ciah, na lut ding pen hoih sa mah hang, lungdam mah hang. Ahi zongin ah hih lai pan kum tampi tak bei in Zogam ah na va ciah kei sangin ah, lamkal ah bang ci ding ci kithei lo, khuahun hoih loh laitak ahih manin ah, hih lai panin ah sum hoih takin hong zong in ah, a cimin 100, 200 ta tawh mangpang le cin tua zong Zogam le Zomi a ding nasepna khat mah ahih manin ah, khangnote a kuamah peuh tua teng tawh hong hanthawn ngei, nakpi takin lungdam hang e. Malaysia lama cinote member te maw, mapang khawm toto ding hi hang, tak keh Zomi. Lungdam hang e. Lungdam e, Pu Peter, thupi e, zang nop e. Khai le, nuam hangin ah, tuni in ah thu manpha tampi tak za hangin tak ciangin ah, upna kamciam hong piate, hi ta leh star hong piate, hi ta leh i page zong kingah kik in ah hong share sakte, hi ta leh tak ciangin ah YouTube channel panin ah tha hong pia hong etsak bek tham loin ah sum le pai hong piate, hi ta leh nakpi takin ah lungdam mahmah hang ei. Tuni tak Pasian hong hehpihna tawh hun nuam ngah hangin, i page zong nidang dan mah in ah view le comment te zong tam kik ta ahih manin ah, mipi khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hangin, Topa'n hun pha hong piakna kal le zing ah thai ah zong a nei to ding ahih manin ah, cidam in ah, ko zong tuni sangin ah a manlang zaw in ah kong kipat zawh nading hong hanciam nungin, zing ah thai ah zong kimukhawm to ni cih kivaikhak nuam hangin, hong etsak le sum le pai star ahi zongin ah, GoFundMe pan ahi zongin ah, Zelle pan ahi zongin ah, mangpang khempeuh, hong share sak khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam cih pulakna nei ni in, tu in ah, tuni a Zinmangpi thugenna hong neihsak U Pau Kap tung panin ah thungetna le tawpna, hun zawh lungdam kohna amah i hong neihsakna tawh tuni tak hunte hial bawl in ah a khak hi ni ei. Hong ngen ni ei le. Halleluiah, a vanglian a nungta kong biak uh Topa Pasian, tuni in na tungah ka lung uh dam hi. Zomite leitung mun tuam gam tuamah nong tungsak a, Zomite mun tuam gam tuamah ka omna ciat panun ah Zogam, Zo leitang phuh nadingin itna veina a nei thei dingin Zomite lungsimte zong nangman thupha nong piaksak manin na tungah lungdam ung. Zogam Zolei hong makaih ding ka makaite uh ahi zongin, Zogam ka phuh zawh nadingun a kitangsam, lamkalah ka pai laitakun a kitangsam val le nate ahi zongin tunin ka din zawh nadingun Topa nangmah in hong huh inla hong panpih in. Ka makaite uh zong thupha hong piaksak in. Zomi Zogam a dinga piakkhiatna tawh nasemte ahi zongin, mapangte ahi zongin nangmah in thupha hong piaksak ngiat ta in. Tunin ka gam ka lei uh ah nuamtakin ah Zomite nungta in nuamtakin ah, aw, ka tenna gam uh Zogam leitangah thuneihnate, aw, full takin ka neih theih nadingun nangmah in Zomite nasepna, Zomite kalsuanna, Zomite ngeina, Zomite minam khat in nong bawl mah bangin na bawlsa minamte a tenna, ka tenna uh leitangah ka thuneihnate uh zong a om kim theih nadingin Topa ka makaite uh geelna, ngimna, tupna, saupite hi taleh, aw, zingciang thaicia tupna hi taleh, aw, tu zawh kum 4 kum 5 tupna hi taleh, tuate khempeuh ah nang hong kihel inla nangman hong makaih ngiat ta in. Tuni-in hih lai mun panin ah Jesu na minin thu kong ngen uh hi. Nangmah in tuni-in Zomite a dingah kigenkhia thu hoih la hoihte nangmah in a lawhcin nadingin Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw, ka minam sungah hong nawngkaisak thei, sak le khang panin ah hong mutsuk hong mutto, huihsia banga, aw, Zomite kalsuanna hong nawngkaisak theihna khempeuh Jesu na min tawh ka dal uh hi. Tuni-in Zogam Zoleitang tuni-in a kiphuh zawh nading le makaite ngimna, geelna, tupna khempeuh a tangtun nading le mipi khempeuh in makaite nungzuih siam a, makaite geelna bang a tuni-in ah a zui siam, makaite a tawsawn siam le, aw, Zomi khempeuh kithutuak a, aw, nangmah in Topa ka gam ka lei uh ah nangmah hong thangsak a, nangma hoihnate a pulaklak Zomi Zovuntawite ka hih semsem nadingun nangman thupha hong pia inla, tuni-a ka gen sun uh a hoihte nangmah in kote ka minam uh a dingin khantohna hong hisak inla, a kilawm lo om le zong mawhmaina hong pia in. Kong nget kong thumna uh le kong kikona khempeuh nangman thupha hong pia hong dawng in ci-in, muandang suandang nei lo sihna pan hong tankhia ka gumpa ka Topa uh Nazareth khuami Jesu nangma min suangin ka hun ka vai khempeuh na khut kuak muanhuai sung hong ap ung Topa Jesu aw. Amen. Amen. Lungdam ei, mipi khempeuh shalom. Topa kiang pan hong pai. Lungdam ei, lungdam ei. Takkheh Zomi. Takkheh. Amen, amen. Takkheh. Zingciang cidam in ah kimukhawm kik ni ei le, na sun pha, na zan pha, na zing pha vo le.